Ayan o, kala nyo sa inyo lang may dagat ha. Dito rain meron. Oh, sarap ligo nila oh. Oh. Kala nyo ha. Oh. Dito ilog na. Oh, ayan. Oh, kaway sa 1 million views. Yung oh, baha na agad dito sa Valenzuela oh. Oh. Lalaro pa yan sila. Grabe ang baha dito, guys. Yan, tignan nyo po, baha dito. Yan po. Tignan nyo po yung motor, halos maglubog na. Oh. Grabe ang lubog yung motor niya oh. Ito po dito.